Bueno, aquí tenemos la lavadora de marca AC y ya la tenemos trabajando. Ya ahí está haciendo el lavado. Y entonces la lavadora quedó trabajando full, la tenemos en poquita agua. Eso quiere decir que la lavadora ya está en sus óptimas condiciones. Recomendamos siempre no echarle mucha ropa a su lavadora para que pues la lavadora le perdure mucho, pero ahí está trabajando la lavadora. Listo.